My people, wahala dey ground o. There is problem that needs to be addressed. This problem wey we suppose to address na the bunshia wey Yo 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 and Judy Ekwensu put for ground yesterday for social media. As I'm talking to you now, social media is on fire. Everywhere don red. Every corner gbas gbos. Last month, 23rd to 28th, I'm not very sure. Na e complete 1 year anniversary of Kambili Chukwu, the son of una actor. On the 28th, 23rd to 28th last month, na e complete 1 year. 3 weeks after, it's exactly 3 weeks, Yo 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 advertise his son. Now, make I tell una where e dey baffle everybody, so that if we dey talk, make you for dey understand why people dey talk. If we dey talk, I want people to be make una for dey know wetin make people dey react. 1 year anniversary wey Yul Edochie pikin kpai. Yul did not say anything concerning the pikin kpai. The only thing wey una actor come out to tell us be say 2023 was his best year. Best year of his life. 2023. 2023 na the best wey he ever do for himself. 2023. So people were wondering, say, ah, 2023 your best year? 2023 is the best year of your life? Wow. We think say na 2023 you lost your son. How come the same 2023 come be the best year that you have ever achieved or do something? 2023. They come said, okay, no problem. Then now, something dey happen o. Abeg, make una dey listen to me o. Yul Edochie was celebrating and he was very happy about whatever he thought he achieved in 2023, even when he lost his son. He celebrates about it. He was so happy of that year, 2023. It was his best year. The same that best year, na the year when he lose his pikin, but it was his best year. It's okay. Everybody get the way they mourn. Losing your child is your best year. I don't know why he's celebrating the crying of that boy. You see why we dey suspect this man? If we dey suspect that they drag am, people go say, why una dey drag am? Your 16 years old son kpai at the end of the year. You dey write, dey tell us say na your best year. And people say make we clap for you that you did a very good job. Nobody should talk. All of us should just swallow and respect whatever you said. We come say no problem. There is God. Now, something else dey ground. Another matter come come out. 3 weeks after, Yo-Yo celebrated the life of his son, Pete Yul Edochie. Wetin dey bring quarrel now? A confusion everywhere as me and you dey talk so. Problem dey for ground for the Edochie's family. Yes, gbas gbos. The gbas gbos wey e dey for ground be say nobody know wetin happen to Kambilichukwu, the kpain. They still want to move on. They still want to try and know wetin happen. Yul Edochie come release yesterday about a year birthday of his second pikin with Judy Ekwensu. That one don spoil the whole matter. Wetin dey cause confusion for the family now wey dey drag their father for? They are dragging their father. There's fight now. Why will their father allow Judy Ekwensu to call that pikin Pete? His first name is Pete Ndubisi Yul Edochie. So now the senior pikin arrive this morning, say, "Come, Papa. If you get wetin una know wey we no know, come and tell us." What do you mean, Judy Ekwensu born pikin? E dey call the pikin Pete as his first name, Ndubisi as his second name, Yul and Edochie. So Pete Ndubisi Yul Edochie is his child name. Why are they naming him after you, even when you are alive? Is that boy supposed to be the bear Junior Pete? My people, Junior Pete. Rumor is going on say two of una get one or two to do. E get wetin una wan dey tell us? My people, come and see dragging. Come and see dragging. Come and see wahala and problem, my guy. Na there you go know say problem dey. Na there you go take know say yes, onye a bụ onye nsogbu. Say problem dey. Yes, wahala. Yes, gbas gbos. My people, they come meeting for the man head. Say, "Oga, come sit down. Come tell us wetin you know about the kpain, first of all, of your grandson, you must tell us wetin you know. Number one. Number two, why did they name the pikin after you?" People, wahala dey. Na there all the gbas gbos come start. Why dem name am after you? Wetin dey happen? You must tell us. They sit down there for the look am. If you not tell us, we go nowhere. Come and tell us wetin you know, how you know, how una waka. Why did they carry that name give you? Why did you approve it? Woman wey dem no pay bride price. Na the woman. Now you dey approve. Woman wey dem no pay bride price. Now you dey approve to bear Pete Edochie Junior. Woman wey pass window enter house. And yesterday, this girl came out to announce it publicly to embarrass you. Publicly, oh. You no hide am. Publicly, my people. Publicly. Na him take out to disgrace you. My people. Una wan dey see am say wahala dey. Pete Edochie dey tell his son, dey say he no know one. He no know two. He no know why Judy Ekwensu choose to embarrass him. He no know why Judy Ekwensu named the pikin after his name when he's still alive. They not tell am. Wherever way they arrange, he no know what they are doing. He have no idea. So now wetin him dey try tell us be that. So my people, una need to shook mouth for this matter. Because Judy Ekwensu is coming out every day with big, big surprise. I remember very well, say, I go shock una. I go expose. I go reveal secrets. I go say wetin I know. Now, expose secret, wetin I know, e don dey tell us small, small. This woman don dey take system talk, but nobody is listening to her. But I'm very sure she's trying to pass message out there. The children of Pete Edochie is dragging Pete Edochie now to come and tell them the reason why they named the pikin after him. Whether na his son or na your grandson, what relationship do you have with Ekwensu? What have you guys done together? And what are you guys still doing? Because they know say you no dey give woman belle. So where all these children for dey come? Because they know say Judy Ekwensu na Delilah. They know say she be Amosu. Now, I saw some picture flying out where they bring Mr. Obasi face. I don't think say this na Mr. Obasi, my people. Let's be smarter than this woman. She's passing that message. She's giving us sign. She's passing out message. She's giving us sign. Let's check what she's trying to say. Pete Edochie children don dey there with am. They want to know the truth, but nothing but the truth. And their father dey deny he knows nothing. He don't know anything about anything. He still don't know wetin dey go on. He say make I not get him involved or wetin Judy Ekwensu dey do or talk. He say make dem go answer am. That Judy Ekwensu can explain better. My people, wahala dey o. Judy Ekwensu know a lot of things she want to expose, because I remember when Pete Edochie deny the pikin, he bring her when he bless her for 3 months. He bring picture where they go church. There's a lot of things that May need to know. This is the time for May to sit up. I watched the last time when he do birthday, I was proud of her. How she came out to praise Ebubedike, worship, give her names, wish her birthday, send gift, everything. She's a good woman. May is a good woman. She is. But these people are not nice to her. Now, the family is divided. There's suspicions everywhere. Dem dey force their father to tell them wetin their father know wey dem no know. They say their father must tell them. If you get anything wey dey hide, if you get anything wey no let am talk, it's time for him to tell the family now before it's too late, because they hate to dey hear things for outside where their father has the opportunity to tell them wetin dey happen. He's not talking. Number one question. Why they name this pikin after you? Number two, what relationship do you have with her? There's a lot of questions out there wey dem dey ask. They want make you answer them sincerely. So the one wey they call Uche for inside went back to Jude Ekwensu and he tell am. He said, "Hey, you, the devil woman that enter my family. What kind of relationship do you have with my father?" And he said, "Go and ask your father." Then the pikin and the boy answer and say, "This pikin wey you born, who you born am for?" And he repeats, "Go and ask your father." Now, if you ask me, that word is deep. That "go and ask your father," you are not taking it lightly. What do you mean, "Go and ask your father, go and ask your father"? You can't talk anymore. Everything is asking father now. My people, wahala dey. There's problem. If no be their father get am, immediately they ask you, say, "Come, no be una papa get this pikin. Why are you suspending? Go and ask your father." Now that they plan something wey they want to. I no go make this video too long. They're suspicious. The family have divided. There's something going on. Yo, yo, yo is shocked. He's not talking. He's surprised. So e be like say when the whole thing dey happen, he no realize. E come be like say na now he dey realize as well. It's okay. What is going on here? Are they whining me? Wetin we dey talk? Wetin we no know? Wetin una know wey we no know? Somebody dey get my point now. The family is dragging Judy Austin and Pete Edochie the same time to tell them the reason why they named that pikin. They will not take it. Pete Edochie Jr. So please, I greet and salute all of una according to your time and location. If you never subscribe, quickly subscribe. If you don't subscribe already, I say thank you. Don't forget to put on your notification bell. So anytime when I put any program, you go down, go the very first we go see am. Follow me, dey share my video. Also, dey like my video. If you watch me on Facebook, press the button that says follow, share, and try to leave your comment for the comment section. If you are watching me on TikTok, please share, comment, and like. And I will see you guys on my next video. Thank you and God bless. Bye, guys.